Bienvenue à Nature's Root Farm à Pointe-de-Butte, Nouveau-Brunswick. Nous sommes 40 minutes de Moncton, puis 15 minutes de Sackville. Nous avons commencé en 2007 avec un acre de légumes. Mais à ce moment, nous avons 11 acres de légumes, puis quelques employés. Nous cultivons les carottes, les pommes de terre, toutes les sortes de légumes, comme les brocolis, le chou-fleur, puis les laitues, les épinards, toutes les sortes.